Azul fell-akent a yessetma, ass-agi tiẓidanin yemma ɛzizen, ad nexdem spaghetti en sauce. La recette bnint ayendin. Donc nesɛa tiskert i tazwara, xedmeɣ zzit ar tmermiḍt, ad s-nexdem tiskert. Ad teqlu bien. Ad s-nernu taɣenǧawt tameqqrant la sauce tomate. Ad tent-nerwi bien, ad qlunt. Ad s-nernu tamiṭuct rrapiɣ-tt. Donc ad s-nexdem les épices, nexdem tirselt. Ciṭuḥ n usɣar. Ciṭuḥ n lkemmun. Nernu ifelfel azeggaɣ en poudre. Ad tt-neǧǧ ad teqlu bien. Bla ma nettu lemleḥ, ad s-nexdem lemleḥ. Mi qlan bien, ad s-nexdem lkas n waman yeḥman. Donc dagi sɛiɣ les boulettes poulet yeẓden. Donc xedmeɣ-as, mellḥeɣ-tent, xedmeɣ-as les épices ar daxel, ciṭuḥ ifelfel azeggaɣ, u ad nernu la sauce-agi. Ur teḥwiǧ ara aṭas, waḥed 100 grammes. Donc ad neǧǧ ad qlun ciṭuḥ, ad ggun ciṭuḥ. Donc melmi ggant les boulettes-nni, ad s-nexdem spaghetti-nni. Ad s-nernu aman akken ad yefsi. Donc ad t-nɛass dagi ad yefsi, ad yekcem akk ar daxel. Ad t-nrewwi kan akken u ad d-nuɣal. Donc melmi tefsi spaghetti-nni, tekcem akk daxel. Voilà. Rwimt-tt, ḥader ad kent-teṭṭeɛ. Ma yella teẓramt txuṣṣ deg waman, rnumt-as aman. Donc ad s-nerr tadimt, ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Melmi tegga, ad tt-id-teẓremt deg le plat. Voilà, akken tettwalimt, la recette n spaghetti dayen tewjed. Donc présentiɣ-tt-id deg le plat. Donc ssarameɣ teɛǧeb-akent. Ur tettumt ara j'aime, les commentaires. Ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, war tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi.